Ke re dumedisa bosong ba kajeno ba heso. Ke Maranyana Makgethina ya buang. Molaetsa o ke lakatsang ho fetisa fela o mokgutshwane haholo. Ke lemohile hore ho na le batho ba bangata ba ntseng ba etsa di-request ka hare ho Timeless and Worship Channel, ba kopa difela, ba kopa hore mohlomong ba binele sefela se itseng, mme ha se ka bomo hore ebe difela tsena ha di soka ba di akgela kapa ebe ha di soka ba di etsuwa. O le motho o batla o phathaphathane haholo, o batla o tshwarehile haholo, empa ke rata hore ke le tshepise hore ke ntse ke leka ka matla hore ke bue le batho ba eleng hore ba tla ba nthusa mabapi le ditaba tsena tsa hore ebe re tla qetella re akgela content ka tsela e leng hore e batla e le mo consistent. Jwale ke kopa hore haeba o ile wa akgela difela ka hare ho Timeless and Worship le request hore mohlomong o kopa ho binela sefela se itseng, o ko be le pelo tlhomohihle, o ko be le mamello, hobane ntho e etsahalang ke ya hore ke a kgolwa ha o ntso o sheba ka morao ka mona ke ntse ke batla ke theohetse. Jwale dintho tse ding ho nka nako hore ke qetelle ke etsa produce. Jwale Timeless and Worship e ntse e etsa ka matla ohle hore ha monyetla wa teng re fumane hore re ka akgela new content ka hare ho marangrang, mme ho batho bohle ba eleng hore ba rata Timeless and Worship, re tlo tla re akgela content ka matla a maholo haholo. Re emetse fela hore sa maqabelle serame sena ke sona se ntse se baka hore ebe tiehiso e batla e le teng e le ngata haholo, empa ke etsa tshepiso ya hore re emetse hore fela ho ko futhumala. Jwale le mabaka le ona a batla a hlaha a le mangata haholo, empa hee ke a tshepisa hore ke hlokometse hore ho na le motho e mong ya buileng ka sefela sa 301 a kopa 10 ya teng. Ho na le e mong hape a buileng ka sefela sa 239. Ke sokola di-choristers haholo, wa tseba ha o le motho o etsa content o le mong, jwale o fumana challenge ya hore motho o kopa sefela sa hore se binwe ka mokgwa wa sehlopha, e batla e ba e challenge haholo. Empa jwalo ka ha ke ntse ke leka hore ke bue le batho, empa season-eng ena ya spring ke nahana hore re tla etsa collaborate le batho ba bang, re bone hore na re kopanya eng. Molaetsa o ke ne ke rata ho fetisa sona hore haeba ho na le sefela seo lakatsang hore o se utlwe ka hare ho Timeless and Worship, o be le mamello hobane ke hona di ntseng di tla di ntse di le ngata. O be le mamello, ke a kopa please. Have a lovely night. Bomme le bontate a re robaleng hantle, Modimo wa kgotso o le etse hantle. Bye bye.